itatsika pendant tout rehetra nahaizantsika fa Andra-Joelina en tête nra rehetra teteza mita ita tsara tsy placena le président e. Franchement izy koa za miza projet de développement Ravalomanana vraiment un bon président, mais seulement défaut Ravalomanana fonany partager, défaut Ravalomanana racisme ita fa tsy siteny ny tegna tia o président fa ny vahoaka mihitsy impaka amin'ny élection fa olo agnivony tany fo efa hita résultat maromaro maro olo nalemitoko ke wala tsara be wala tsara tsika jiaby iny vovonaro bora tsara Madagascar alkaligny vidéo ty fa za ty koragna momba favian'ny fifidianagna ty misy zandrikely zay zandrinaka zay nivolagna taminaka français enao karaha fa tsy regniregny mahita fifidianagna ho avy ty anao tsy regniregny tsy ambokanao tamin'ny taloha ke volagnindreo zegny misy andra ivolagnina misy andra fizahavandra ke za hitanareo io niza nandinidiniky fa sambola amin'ny place ny volagnindreo zegny place nakaty fa place ny fivolagnina amin'ny Facebook eto sambola amin'ny niveau nany ke za zegny mangala place ny olo mivolagna eto amin'ny réseaux sociaux fa le tegna topiny hady ireo andeha hifidiana tsy nino koragna nakaty niany za ikoragna olo telo itatsika toko telo bokaro amin'ny candidat aby ty amiro maro olo telo tognoniko ito azafady za nongona agnaranaro tsy hoe za tsy malala fomba fa nono mba ahaizany besiny maro raha tiako volagniny ke tognoniko agnaranaro itatsika olo telo andeha volagniko ty Andra-Joelina Ravalomanana sy Teny hitanareo amin'ny fiainana samby olo amin'ny place nany anao koa magnano raha tsy destinenao anao mivadiky magnano raha en désordre za zegny ivolagna déjà en premièrement amin'ny za zegny ivolagna li fandiniako Andra-Joelina problème les places de président ti place. Voilà pourquoi ils n'y créent désordre public. Ils quoi non manganra mi force destin no c'est le désordre. Itatika pendant tout retre naezatika fa Andra-Joelina en tête nra retre teteza mita itatika fa en fait itatsara ti place nan le président e tenga ti place nan mais kanefa ndek iza nitsany ul nisi anjara naton vahoaka agnaboary en président ti Andra-Joelina raty fa le place na miagna izy ti place izy mbola izy mera tsisy critique fotony mety hagny ny place nan mety hagny raha tondrany izy ti place diaby ni mety andianana itanaro la latina vraiment
ministre io tsy place nany. Zavanareo izy mbola journaliste, hitany besiny maro fa izy misy charisme ny journaliste. Izy koa navy izy nangala place ny ministre, iny raha nataony izy créer les désordres. Zegny anao koa magnano ratsy en place non, anao mi créer des désordres. Idriky za am Ravalomanana. Ravalomanana izy nisy vraiment projet de développement. Fa défaut-ny Ravalomanana le racisme. Tcheko nde iforme fôtony mila atao forma raha fa ndraikindraiky mila raha volagnina direct. Franchement, izy koa za miza projet de développement Ravalomanana vraiment un bon président. Izy misy place de président. Mais seulement défaut Ravalomanana izy fonan partager. Défaut Ravalomanana racisme. Izy koa ivulanga raha momba pays Ravalomanana izy nisy idée politique. Mais Ravalomanana am raha tsara nataonao défaut Ravalomanana racisme. Ne tiatsika raha zegny, ne tsy tiatsika raha zegny, oka atsika ma ahay mitandregny la vérité. Président nagnaboaka hoe olombelogno nikahigna gidro fa Ravalomanana. Zegny ny anty Ravalomanana a causeny fomba ni traité-ny olo par rapport ni couleurny aujourd'hui ni porte préjudice. Franchement, sambolo amni qualité nan, sambolo am défaut nan. Andra Joelna, tu es easy, tu m'as mitonda, fallait place une président nan. Place une maire nan, ingen tonda zin. Que is qu'on a place une président, ils tonda désordre dans le pays. Navra Ravalomanana, nisi days. Tam Ravalomanana is nisi idée de développement du pays. Kanefandek nangampidirin racisme le développement du pays. Peut-être en Djerni c'est une discipline qui milande a ton en place. Nefani fitundasna is tinete. Président, c'est un exemple. Est-ce qu'on a un discours un président n'a pas commencé à me faire guide. Alors déjà, fa exclu une idée présidentielle. Des fonds Ravalomanana, franchement, est-ce que Ravalomanana est orgueilleux, est tout comme me présente, excuse-moi, me voulons wefa, est-ce que il blessé en aro, azafad, parce que ulumbelu, tifika yinga guide. Netienaro nde ulin guide neti guide wavo. Ula entre camarades no ma vita manganu fika yinga karazeng fa anokwa ande itonda tanana miss ultifika yinga karazeng surtout que ulumbelu karano ulgas karano isko fa ano fa nakwa anoko fa makwa job fa no fa kayinga guide nefa mariani ano mi kontam guide. Défaut Ravalomanana c'était ça. Discours Ravalomanana n'anti c'est préjudice, c'est mi portise préjudice. Wavam des âmes citine. Citine amnaka tise takta maling. Tiseki takta maling. Il faut président lastio. Vaoka fatina efa ifidi ulam capital. Il est bien tombé. Sitin. Fa atok fa. Itanaro. Miss Damandine Karayu. Miss Ratsitientenga numwali.
fa mare antegna magnano analizy ianarantegna karakory atiavagna le raha. Personnellement parlant, izy koa resaka hoe propagande na idée na maison cité, personnellement za tieni convaincu hoe fa jusqu'à niani za tieni convaincu fa isiteni mavita président. Mais anganovok fa anganovok ko hoe fa amsiteni za mavita mi changer d'avis, za mavita mi vulanga hoe fa za ipusiteni na nyinu ita fa ti siteni ntenga tia o président fa ni vaoakamente impka amni élection fa ulangi vuntani fotni efa yita résultat maro ulu na lemtoko ke siteni zengi tiwe izi nti ulatika fa vraiment ni vaoka tia izi o président ke nyanti zama yita tsara ne vaoka mar partager amni idée momba siteni kanefa ndraiky nun raha ni présentegna yo tsy afaka tsy angala siteni dia za ni pousse siteni message ti ndraiky Facebook fu fa engane hoava aminoagny le afitra oka le eta ni vaoaka ti ampiova le fitondrasagna joio le eta ni vaoaka ti hoanigna espoir ti tapano ti avandesano raha volaniko amizegny le rêve nataony andrajoelina taminy ya 5 ans tam 10 taogno igny aza atao eto ekavako ary avako anareo vahoaka mivoleza anareo ivolagna hoe fa izy possible izy agnovara raha jiaby ni robatin'olo igny nianty izy avoaovana siteny discours zegny azalegna satria matoa anao ilatsika malgré ni défaut matoa anao ti hitandratsika président malgré défaut malgré raha jiaby hitanao io dikany zegny anao mavita mirelever le défi zegny volaniko hoe fa sambola am place mitondra vahoaka zegny avako tsy moramora place ny président zegny avako tsy place mety atao songetka tsy place mety atao fitiavagna tegna fa place atao fitiavagna tandrazagna fa izy koa anao siteny fitiavagna ny tandrazagna ni ady ataonao eto fitiavagna ny vahoaka malagasy manontolo tragnavagna itiavanao itandatsika hoanagna président hoavy président inganie anao nio ahazo place io ampodiko eto tsara fitondrasagna tandrazagna zegny tsy mety aharo amin'ny fitiavantegna fitiavagna tandrazagna zegny tsy mety aharo amin'ny fitiavantegna fitiavagna vahoaka tsy mety aharo amin'ny fitiavantegna tsy mety aharo amin'ny fitiavam-bola avako fa izy koa ny fitiavantegna ny itandatsanao eto siteny tsara dia mivolagna hoe fa tegna hitako fitiavany vahoaka ti iwisy fiovany
am raha maro hitako, amin'ny asa maro hitako, mety tsy ho vitako. Sitasita ny mivolagna zegny avako. Toy zay nda ivolagna efa vitako io, vitako io, vitako io. Avy eo olo fa mandoaliky mivadiky milevigny. Sitrasitrany olo tia vahoaka mahay mipody afara mivolagna efa io tsy plasiko, io tsy tondako. Hitako loatra maro loatra raha asa o ahazo za ty tsy ho vitako. Sitrany io marigny tsy izy raiky itondra tanàna io. Maromaro olo iasa iaraka aminany. Fa izy koa le équipe fa tokony enaro azovy équipe matanjaka iasa miaraka aminaro. Aza ataonaro fitondrasana tamin'ny Andra Rajoelina teo igny. Mboany pihira los députés à droite à gauche. Fa tsisy olona en place na normal tam fitondrasany Andra Rajoelina igny. Fa tsisy olo tam place na normal. Len olo tieny Andra Rajoelina tom place teo. Ne pihira, ne pamstavy, ne pangalitra, ne azovy izy koa fa tia ataony tam place teo mitondra place. Igny avako tsisy handra mitondra ordre public. Fa désordre igny. Efa hitatsika désordre be aby regny. Ke si teny izy koa ke fitiavan-tegna, fitiavagna pouvoir, fitiavagna ty huita ny latsanao eto papa. Aleo mipody afara. Fa izy koa ny fitiavagna ny tanindrazagna, fitiavagna ny vahoaka, fitiavanao vahoaka mba androso. Fotony anao malahelo vahoaka am raha jiaby, fotony raha jiaby io tsy mila ambaranao tsy teny fa fahitanao. Fa izy koa anao pitié ny vahoaka, pitié ny tanindrazagna, ny avianao ilatsika. Engane anao ny hitondra ny vahoaka. Engane anao ny hitondra ny vahoaka. Aza siavanareo fitiavan-tegna raha tiavako. Efa firtong vahoaka mandoaliky. Hitanareo crise jiaby, tsisy crise mandalo Madagasikara tsy misibira. Avy crise toetrandra Madagasikara misibira. Avy crise économique fa Madagasikara. Avy crise sanitaire fa Madagasikara ny mandoaliky. Pitié. Ataovanareo pitié ny vahoaka. Pitié am tanindrazagna avako. Aza ataovagna ialanareo fa nahita exemple atsika fitiavagna, tsy fitiavagna tanindrazagna fa fitiavan-tegna. Fa hitatsika 10 taogno igny avako abe. Ataoko 10 taogno izy fotony 10 taogno igny hitatsika tegna marikitra. Fa maro navy teo fitiavan-tegna. Fa naro navy teo tsy fitiavam-bahoaka, fitiavagna mampizarazara, fitiavagna kolokolo, fa tsara nampandroso ny Madagasikara. Fa si teny hita eto anao fa anao tegna anisany ny vahoaka mintsy tianao ilatsika. Tsy hoe tianao ho président, ny vahoaka mintsy managna espoir aminao mbola tsy endrikendro ino ny raha tondranao ndraiky tsy tondranao. Ke aza disovigny avako vahoaka mankaty anao. Aza disovigny espoirany vahoaka, surtout province. Aza disovigny avako. Aza disovigny. Fa tegna le vahoaka managna etaeta fa anao ny mahatondrany io tanindrazantsika io. Mahaiza miasa avako. Mahaiza mifidy équipe avako. Mahaiza mifidy équipe. Mahaiza miasa. Aza atao fitiavan-tegna tanindrazagna. Aza atao fitiavam-bola tanindrazagna. Fa nahita exemple anareo. Fa la sens tsisy aminareo jo io.
les réseaux sociaux ty avako matondra hafitra. Réseaux sociaux ty avako matondra hafitra. Ke mitandrema. Misy live naka tsy aregny mivolagna zany volagna fa tong révélation. Raha jiaby nasitriky tsy maintsy tafiboaka. Iny raha nahazo andrajoelina resaka nationalité. Izy koa raha tokony misitriky zigny, izy igny tsy regnitsika eto. Fa tong matanjaka. Tong ty raha jiaby misitriky volanko aminareo zegny iboaka eto. Raha jiaby tsy mety ho hitatsika eto. Ke anjaratsika, anjaranareo ny mandiniky ino raha mety atao ampandroso, ino raha tsy mety atao. Tsy raha jiaby antegna mety mangala risky. Misy raha mety mipodianagna fara. After nakati vraiment after ande amini siteny. After ande am siteny. Itako eta vahoaka vraiment wefa siteny. Za personnellement za tsy convaincu. Fa za convaincu amneta eta vahoaka ti isulu ti ampiova le fitundasinga au Madagascar. Voilà pourquoi une vlank wefa siteny ti secteur taktra maligny. Ano fa te o président lastio vahoaka ko ti ano mba ulatsika président. Fa kanefa atova ra tsy ampadiso ny vahoaka amin'ny espoir na mezandro ano sitiny. Amin'ny espoir na mezan'ny ro vahoaka amno. Ady ty tsy adino fa adiny Madagascar. Nefa espoir ny malagasy nataony gasy ampelantagnana no avako. Aza disovigny ro, aza disovigny zahe. Zegny antony zao grâce am vahoaka malagasy za dia mitantagna siteny. Ke tsy umar rasake fa regnina ro eto ni koragna. Tsy ava am siteny za wefa ivolagna wefa siteny fa ava aminareo vahoaka. Ava am fitiavanareo, ava amin'ny espoiranareo na amezanareo siteny dia adiny maro. Engane o tonga aminao after siteny engane len ra maloto jiaby, seng maloto na foratsy maloto jiaby. Mbola agnatin'ny fonao ho ravagna papa. Mba raha madio koa indesinao vahoaka.